Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫамрӑк лидерсен конкурсӗ иртет. Ӑна регион ертӳҫи Олег Николаев сӗнӗвӗпе пуҫарнӑ. Халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкар филиалӗнче ҫурма финал иртрӗ. Республикӑри пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксем пирки черетлӗ сюжетра. Халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче республикӑри чи пуҫаруллӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑннӑ. Пурте вӗсем конкурсӑн малтанхи тапхӑрӗсен ҫӗнтерӳҫисем. Пӗтӗмпе вара тупӑшӑва 1579 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Малтан вӗсем тест витӗр тухнӑ. Ӑна эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе инҫет мелӗпе ирттернӗ. Очный этапне ирттертӗмӗр. Ҫавӑн пекех дистанционный технологисемпе, ну, ҫав вӑхӑтрах усӑ куртӑмӑр прокторингпа. Мӗн-ха вӑл прокторинг? Аудиторинче ларса чӑн-чӑн очный этапра тестировани ирттернӗ пулсассӑн тӑратчӗҫ пирӗн специалистсем, экспертсем пӑхса, сӑнаса, мӗнле-ха вӗсем ответлеҫҫӗ. Кунта вара ҫынсем мар, а именно система, прокторинг ятлӑ система веҫех пӑхса сӑнаса тӑрать. И вара ҫапла куҫне нумайрах унталла пӑхсассӑн или урӑх программӑсене куҫассӑн система ҫын пекех вара йӑнӑш кӑтартать. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурса 18 ҫултан пуҫласа 35 ҫул тултарнӑ аслӑ пӗлӳллӗ каччӑсемпе хӗрсем кӑна хутшӑнма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан шкулта вӗренекенсене те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма ирӗк панӑ. Ҫурма финала чи маттуррисем кӑна лекнӗ. Пӗтӗмпе 93 ҫын. Вӗсем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗленӗ, тавлашуллӑ калаҫусене хутшӑннӑ, мастер-классенче ӑсталӑхне ӳстернӗ. Ҫак конкурса хутшӑнни маншӑн вӑл, паллах та, ҫитӗнӳллӗ ҫитӗнӳ тесе шутлатӑп. Ҫак ҫӗнтерсессӗн питӗ лайӑх паллӑ момент пулать и халӑха пулӑшас тӗллевпе хутшӑнатпӑр ӗнтӗ эпир. Олег Николаевӑн сӑмахӗпе ҫак конкурс пуҫаруллӑ ҫамрӑксене хӑйсем ҫинчен пӗлтерме май парать. Экспертсен йышӗнче паллӑ политиксем, усламҫӑсем. Вӗсем конкурса хутшӑнакансене вӗрентнипе пӗрлех ҫамрӑксене ӗҫ вырӑнӗ тупма, малашнехи ҫул-йӗре палӑртма тата проектсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Ҫак ӗҫпе ӗҫленӗ май вот курӑнчӗ ӗнтӗ вот ҫынсене валли, уйрӑмах ҫамрӑксене валли Вот Чӑваш Республики правительствинче кӑна мар, тата ытти предприятисенче ӗҫлес кӑмӑл та килентерме пултарать. Ҫавӑнпа та эпир ҫак конкурса тӗрлӗ предприятисемпе пӗрле ирттерме шухӑш тытрӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне ҫак икӗ конкурс харӑс пуҫарса ятӑмӑр. Пӗрремӗш конкурс вӑл ӗнтӗ аслӑраххисене валли, кам управленинче ӗҫлесе курнӑ ҫынсем валли виҫ ҫултан кая мар, Тепри ҫамрӑксене валли ӗнтӗ. Конкурс тӗллевне ӗнтӗ пурнӑҫа кӗрсе пыни курӑнса тӑрать. Ман шутпа, ку республика валли те, предприятисем валли те, ҫак конкурса хутшӑнакансем валли те питӗ усӑллӑ пулӗ. Палӑртмалла, ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ҫумӗнчи кадр резервне кӗртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Вадим Владимиров.